Yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ awˬ lawˉ peuˇ teˇ lawˇ le teˇ geh yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve Saˍtanˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawˉ ngaˬ hui yuˬ ve laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn Saˍtanˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ hehˉ leh a nawˬ dawˇ k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le hk'a dehꞈ gu hehˉ gu faˍ taˍ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ le, laˬ kuiˬ awˬ ti k'o laˬ jaˇ, maˇ laˬ kuiˬ k'o maˇ laˬ mehˍ le. Hk'e k'o, hk'e k'o htawˇ kaꞈ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn Saˍtanˍ piˇ laˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi 14 nyi taˍ leh le 19 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ le nawˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ e leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo meuˆ huiˍ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ 19 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ ma le Aoˬ Htaiˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ loꞈ la leh teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e maˇ beh hoˆ a le naˍ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ k'oˆ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ lehˬ Saˍtanˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o lehˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ hto leh le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o a tcuhˉ tcuhˉ e ceh laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ kaꞈ mvuhˇ naˆ ve htaꞈ pa taw le gawˬ lehˬ g'a chehˇ awˬ mehˍ le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a shaˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 60% beh hoˆ a ve htaꞈ pa taw, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ, จังหวัด แม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ venˇ hk'aw teˇ pawˆ laˬ leh ca guˇ laˇ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ ca guˇ laˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o เชียงราย ceˇ mehˍ le พะเยา จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ le 60% hk'e beh hoˆ taˍ heꞈ law mehˍ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le teˇ ha ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw paˉ oˇ paˉ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ heˆ law le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw lehˬ yaꞈ nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le neˉ hui gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Lehˬ le aˉ nyi htaˇ 13 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, aˉ nyi htaˇ 13 nyi le 6 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ g'aw la leh aˬ laˬ hk'e 2 naˍ riˍ hk'e laˬ ve ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ le aˉ jaˇ hkui 2 naˍ riˍ hk'e laˬ laˇ leh hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh le iˉ kaˆ lawˬ k'aˇ awˬ luˉ loꞈ la leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˆ le บ้านห้วยดอกอู่ k'oˆ ve le, บ้านห้วยดอกอู่ k'oˆ ve ceˇ หมู่ 20 leh บ้านสันทราย หมู่ 1 ตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ luˉ tsuhˇ veu leh le mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve ceˇ. A loˬ, Tcuhˬ hk'awꞈ paˉ awˬ sa taˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ vaꞈ ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le maˇ maw maˇ maw law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htoꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ hk'a biˇ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le mvuhˇ จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, iˉ kaˆ htoꞈ ve mehˍ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le chaw paˇ oˇ paˇ lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a caweh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve law le. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ law k'o kaꞈ le yaꞈ k'aw บ้านห้วยแห้ง le บ้านบุญเลอ ตำบลแม่สาแลบ le อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ miˬ paˆ keu ve ceˇ.